Kimi koboto noton Joyce Laboso nekamoche komwowech, amache imwake mheshimiwa kidogo inamen kainutik kuk asiketesta. Okay, kongoi, kongoi mising. En iman inei, ko ane ko a gavana noton nebo Bomet, Mheshimiwa Daktari Dr. Joyce Laboso. So, ko kongoi. Tos ng'alechu bo ortinwek ikere kole testai koroboni ropta kabisa neo, wany tos imwoini nee biikab Bomet? Oh, komyeit, komyeit iman. En iman inei ko koker ak okwek ng'alekab ropta inei, eye ko kokorobon. Kokorobon inei, ko noton inei nekwokere ale challenges inei chetindoi inei biik nguni, ko kosome iman kole, Mheshimiwa Dr. Joyce Laboso, chobwech oratinwek. Lakini kwokere inei ale, aye ndo okong'wonwech biikchok. Okong'wech inei komoen. Yekakomoen, kenyoketesta ak ng'alekab oratinwek. Among'u ale kawolu yon anan enye. Koni ng'alek alak chebo maendeleo tos imwoini nee biikab Bomet kwa ujumla siketar? Okay, kongoi kora, ongen ak okwek. Ongen ak okwek kole kolel serikalit. Ako tab ko kolel serikalit noton nebo county nebo Bomet. Ko ane inei ak biik che kikielecten tugul chemiten orit kou CS ak kandoik chekwoket tugul. Ko kwale ane inei Mheshimiwa Madam Governor, ye kakobwa rabinik chumbo national, konyo keker ak keng'et kepchei rabinik choton, keker kele kaba akoi kokwotinwek anan enye, koba wardishek, ko kit neamoche inei Mheshimiwa noton. Ibuch melelen atindoi ng'alyon ake inei nesire noton. Ak kit any neamoche asibunen inei. Okong'won inei we biikchok. Keyai kasit inei, ko ongen ak okwek kole kasarta. Anan enye, kasarta kibongoni tuguk tugul o biikchok. Lakini kit nongen, the end of it, kekere kele kibendi inei keyoe kasit inei, ako tatun okere ak okwek kasit nekibo gavana nekimiten ak neomiten. Ibuch inei kit nomwoe inei ko kasit inei keyoe inei ak okwek tugul we biikchok. Kongoi mising. Noto, kongoi mheshimiwa, kongoi mheshimiwa. Kongoi, kongoi. Kimokun chemie. Kongoi, kongoi, kongoi mising. Noton ko Stone 2 Siroin.